Gua tendangin di rumah. Dia kira gua bebek memeri kali. Ya, kalau bikin Gua lagi pusing sekarang. PKBL. Lagi pusing. Bini yang tua mampus. Bini yang tua. Mati. Emang ada dua bininya? Gua udah kawin lagi. Ini gua di rumah bini tua, ada anak. Uangnya aku belum Siapa namanya bini tua? Bini tua gua, si Sena. mau sih bikin, tapi uangnya belum ada. Matinya sakit apa itu? Gara-gara ngambil BLT. Oh, BLT bang. Bantuan langsung tunai. Nah, iya benar. Terus gimana? Begitu gua pulang ngadu ayam. Iya. Bini gua nubruk kaki gua, nangis. Nangis. Serepet gua cabut golok. Nangisnya bagaimana ya? Aja. Kenapa lu? Orang bang pada dapat kompor gas yang 3 kilo dari RT. Sambil nangis tuh. Sambil nangis. Bagaimana nangisnya? Aja. Aduh. Kenapa? Orang pada dapat bang, masa saya nggak dapat? Iya. Wah, ntar di RT gua nggak dihitung sama dia. Waduh, nggak hormatin hargain. Nggak hormatin sama gua kan jagoan. Iya. Macan aja cium tangan sama gua. Macan. Macan cium tangan sama gua. Nggak takut dicakar itu? Ya kagak, orang macannya di almenak. Nggak lama lagi RT liwat. Waduh, kebenaran. Orang yang gede tinggi. Waduh. Gua pelototin tuh RT, matanya apa? Keringetnya kagak jago. Takut dia, takut. Takut jagoan. Iya benar. Iya, pun kelapanya gua cabut. Waduh. Pun kelapa. Gua cabut pun kelapa. Yang tinggi gede begitu. Bukan yang kecil deket sumur. Pentetnya lupa. Aduh, yang gede mau goyak-goyak nggak mau gerak. Ngebahain tuh RT. Iya. Ngasih karcis 2. Aduh, sekali 2. Iya. Iya. Yang satu gua kasih bini gua. Yang satu? Yang satu gua kantongin. Lah, buat apa itu? Gua jual sama tukang mie cepet malah. Bini gua dapat karcis girang. Iya. Terus aja buru-buru ke kecamatan. Iya, mana pakai kain doang lagi selendokin. Nggak pakai celana dalam. Waduh. Perebat kayak sampai di kecamatan itu gendul yang 3 kilo belum diturunin. Oh, iya. Naik sendiri, bini gua jagoan. Benar. Begitu naik merosot, jebret aja jatuh. Jatuh. Bini gua jatuh. Iya. Celentang lagi jatuh. Waduh. Nggak lama lagi gendul yang 3 kilo jatuh. Aduh. Gua cerot aja. Ketiban. Tete bini gua. Aku moncrot. Mati dok. Udah gua pakai ingetan, emang pedok mau gua lihat. Iya. Tapi yang pakai ingetan siang hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Waduh. Mulut kepelebar. Semua. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, dapat anak ya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana itu? Lu mana tahu kalau ntar aja keder. Iya. Mana macet kan? Iya. Oh, kuliah kali ya? Kuliah. Ngambil S1. S1. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 ada ya? Enggak, dagang es. Aduh, tukang cikau kali itu. Cakep anak gua. Oh iya. Kemarin dilamar. Iya. Sama tukang bakul gua nggak kasih. Aduh. Orang mana itu? Nggak tahu, matanya rada iyer sih. Orang kopi apa teh? Itu udah gede, itu cakep kali yang ngambil ke bapak mah ya? Iya cakep. Ngomong-ngomong namanya siapa itu? Namanya? Iya. Waktu emaknya bunting 9 bulan, iya. Demen sama Meng. Oh. Iya. Dikelonin aja tuh Meng. Oh, iya. Nggak lama lagi lahir kecerot aja. Lahir kecerot. Iya. Gua namain si Anggora. Oh. Anggora mah nama kucing luar negeri ya? Iya. Waduh. Iya. Anggora. Waduh, iya. Waduh. Anggora. Iya, Pak. Udah jangan nangis, emaknya udah mati, jangan ditangisin. Ntar bapak kawin lagi sama orang Sungai Turi. Tuh. Emang bapak masih laku? Bapak menong kayak emas 24 karat. Iya. Iya dong. Udah jangan nangis. Mbak. Udah masak loh. Mau masak apaan, Mbak? Udah gede masih ngompol aja gitu. Masih ngompol aja nih. Ngompol kemarin kasur sampai kanyut. Aduh. Obatin pakai obat kampung. Kok juga udah nyari gambir kapur gua batin nggak baik. Disaratin. Gua nanya sama nenek, kalau anak ngompol aja obatnya apa? Ya. Capung katanya. Nah bener itu bener. Gua ke sawah bawa sesapu. Iya. Yang kecil tuh capung nggak ketemu. Nah. Ketemu yang gede. Oh capung bapak. Iya, yang matanya kayak jengkol. Iya. Gua mau pulang. Nah. Gua suruh gigitin pusar anak gua. Bener itu bener. Nggak mau capung gigit pusar. Lah, maunya gigitnya di bawah pusar. Aduh, capungnya lelaki itu mah. Iya, kali padahal di bawah pusar mah itu kayak sambuk kerendam. No. Bapak. Iya, udah jangan nangis. Bapak. Iya. Udah. Kemarin dia lamar sama jaro bekas. Iya. Udah pada rontok jaronya. Jaro ini. Bapak. Nong pengen tanya boleh nggak? Boleh. Nong dibikinnya dari apa, Mbak? Buset. Pertanyaannya dalam banget. Ah, terus dibikinnya bagaimana? Di atas serak, di bawah ketimun. Terus? Jadi di bawah bergerak, di atas ngelamun. Jadi dia rencana. Terus namanya? Terus namanya si Anggora. Kucing. Kucing. Bulunya banyak. Banyak, nggak kehitung. Tapi Enong kok nggak ada bulunya, Pak ya? Wah, bahaya. Apa dia bilang? Dia kata anak gua nggak ada bulunya. Nggak ada bulunya? Iya, emang. Udah jemput begitu. Lu nggak ada bulunya, no? Enggak, Pak. Yang bener. Udah jemput dia mah. Itu kayak sampai pada bolong. Udah jangan nangis. Udah masak lo? Masak apaan, Mbak? Ya masak nasi. Berasnya kagak ada, Pak. Beras habis. Habis. Ilok jagoan beras habis. Karcis sembakonya pun Bapak jual lagi. Lu mau tang ke warung? Ntar kalau nggak dikasih tuh warungnya ntar gue dupakin. Masa ini jagoan nggak boleh ngutang? Anak jagoan mah mukanya muka tembok. Nggak tahu malu, ngutang lagi. Yang bapaknya jagoan dia kata. Iya. Atau warung jadi ketakutan nggak kepeguan. Udah. Bantuin Baba bagaimana belajar sekolah. Iya, Baba. Tadi dong sampai sekolahan disuruh pulang lagi, Baba. Kenapa berantem? Udah gede masih. Jangan ribut, gara-gara pacar ribut tuh. Kamu ditagih bayaran, Baba. Bayaran? Iya. Lah anak jagoan mah nggak bayaran. Loh, bayaran ngerubuh-rubuhin sekolahannya. Nggak bayaran anak jagoan mana? Kata guru lo? Iya, Pak. Guru lo laki perempuan? Perempuan, Mbak. Bilangin sama guru lo, Bu. Ya. Besok bulan 3 dibayar. Bulan 3, Pak? Mana bulan 3, Neng? Januari, Februari, Maret, Pak. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret. Maret bulan 3 mah. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Sampai lindung bepunduk juga nggak ada itu. Dari mana gua mau bayar kerja kagak gajian belum? Udah belajar dong. Pak. Kalau itu Enong masukin pesantren, Mbak. Gede dah hati gua. Ngangkat derajat orang tua. Anak perempuan. Mau pesantren dong? Mau, Pak. Mau pesantren kalong apa mau pesantren yang besar, yang nginep? Yang nginep pakai jilbab, Pak. Kebanyakan di sini mah pesantren kalong, pergi sore, pulang pagi. Nah, itu namanya pesantren kalong. Iya. Oh, di mana pesantren yang bagus tuh? Waduh, sekarang banyak. Gua biayain anak gua. Iya benar. Waduh. Ada, Pak. Iya. Di mana kira-kira pesantren yang banyak anak muridnya? Gili miring. Tuh. Sungai Tahang. Nah, di Dadap. Pondok Jagung. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya, itu. Waduh, jangan dong. Bisa nginep, Pak. Bukan, itu bukan pesantren. Oh, habis? Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ. Jangan. Apa sih bunyinya, Pak? Tak, tak, tak. Begitu? Iya, baru dibawa ke sono ke ladang. Kalau udah nggak bunyi bisa? Bisa. Oh iya. Jangan belajar ke situ dong, gue mampusin dong. Jangan. Ayo ngomong. Pak. Terus, Nong langsung kerja aja malah. Kerja di mana? Pabrik bohlam? Enggak. Di mana? Nong pengen jadi biduan, Pak. Biduan? Nah, asik nih. Kenapa emang sawer aja banyak? Enggak demen gua punya anak jadi biduan. Lah kenapa? Aki-aki udah mau mampus duitnya diambil. Tetangga gua demen biduan. Iya. Ya bebeknya 600 sampai habis. Asal menyawer jual 20. Asal menyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem. Pagar apa pada jeblang. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Cocok nih kalau dia mah nih. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Mbak? Lain. Kalau biduan menyeng soek mulut atas. Yang ini, Pak. Tunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Kalau dongdot? Iya. Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih. Ya, itu dia. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Mata lu bisa kekambingan. Mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Mati kali ya. Kata gua mau mati, bareng gua tanya kenapa lu neng ngeunah. Nggak tahu orang beduyut. Mbak, ini rumah kita bikinin kamar, Pak. Kenapa emang? Bapak kalau tidur salah megang melulu. Lalunya gua ngulet nggak mau minggir, kecabak lu. Kata gua melembek-lembek apa? Emang tahu gua kaca spion. Emang lembek? Lembek sih. Perasaan saya mau keras sih. Iya keras juga. Belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Iya, bapak jagoan. Iya, Pak. Mari. Mau diajarin apa nih anak? Anak perempuan laki sama aja. Waduh. Kalau mau tidur jangan di situ. Enak deh kanginan. Belakang mobil enak. Biar mobil mundur kelindes lah. Ini anak mau diajarin apa ini? Gua mau ajarin pukul. Kan anak perempuan. Jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Waduh, ke bawah semua. Begitu dipukul di atas, siram di laut. Timbul di kebun. Iyo itu. Iyo emang. Melotot mata lo. Iya, Bang. Lihatin nih. Perhatiin bapak tuh nih. Udah kayak ayam bijak. Nih, lu liatin. Iya, Pak. Bapak boleh dikata belajar julus dong. 40 hari 40 malam gak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Atau gurih cuma. Uduk mah enak ada daun salamnya. Dimakan dah tuh. Enggak, hanya makan daun salam orang PA. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Kemari. Nah, modalnya udah ada. Dasar emaknya dong. Lu jorok jangan dibawa mesin. Kan Bapak yang ngajarin. Kemari. Iya, Pak. Ini. Diam. Jangan ketawa. Periksa. Periksa, gue lihat tangan. Tangan pada keriting begini. Malu si bedongnya pakai keraras aja kecil. Bedong anak pakai bujur, jadi perut nggak jemblok. Tangan nggak pada keriting. Kayak siapa, Pak? Enggak udah, gua nggak tanya. Sampai udah. Boleh Bapak megang tangan dulu, no? Iya, boleh kali. Atau Bapak jadi panjak di mana senangnya, no? Di luar nggak boleh megang, di dalam nggak boleh nyekel. Boleh kali. Boleh kamu. Boleh kali, no? Oh, dikit. Di sini letaknya. Waduh. Oh, bapak kenceng-kenceng. Ketek lu berjengkol. Awal aja itu. Coba nyekere. Betul tangan tapi kaki. Kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang. Bapak takut barang terlarang itu. Sebab dia getarannya terlalu keras. Boleh Bapak lebarin dong? Lebarin, Pak. 1, 2, 3. Ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ilo ada kampret nyarang di situ. Itu bukan sarang kampret. Habis? Itu sarangnya pahlawan dari Gua Selarong. Oh. Jadi kalau perang sama musuh ditembak lari ke situ. Oh. Kalau udah di situ nggak keluar lagi dah. Betah dah. Betah dah. Tarik. Anggora. Iya, Pak. Baba sekarang punya bini lagi di Serang. Hmm? Lu tahu Baba udah lama lu nggak mau ngikut ke rumah emak lu yang di sono. Iya, Pak. Lu mau ikut ke sana ya, Nong? Nggak mau. Lu di rumah aja. Iya, Nong di sini aja. Baik-baik ya, Nong ya. Iya, Pak. Nanti ya tanggal 13. Iya. Kita ke Kebon Baru ke rumahnya Bapak Juman. Oh, pindah. Iya, dia orang Sungai Turi asalnya. Anggapnya Ledong Sinar Terang. Kita pindah ke sono. Pindah ke sono tanggal 13, Juman Pabrik. Iya, Pak. Rumahnya mah aslinya di Sungai Turi dia mah. Iya. Ya, udah Bapak jalan ya, Dong. Pak, tungguin, Pak. Kenapa? Nong tinggalin duit jajan, Pak. Kemarin Bapak udah kasih 70. Waduh. Buat beli pan ayam, Pak. Boros ya, anaknya. Waduh, orang tua sayang. Kalau sayang anak udah kawin lagi. Ini duit apaan, Pak? Itu 50. 50.000? Iya. Ini laku nggak, Pak? Jajannya 2.000, 2.000. Yang kalau lewat, yang kecil 2.000, yang gede 5.000. Es krim. Ya jajannya itu. Masuk. Iya, Pak. Yang tangan Bapak. Anak udah gede masih lah. Gua malu sebetulnya, Dok. Kenapa emang? Anak gua belum ada jodohnya. Oh. Yang di sono juga 2 biji, laki 1, perempuan 1. Begitu ya? Yang lelaki lagi di pesantren. Oh iya. Si Mardani. Oh iya. Yang perempuan sih di rumah lagi ngerawatin awak. Iya. Gua mau berangkat ke rumah bini gua yang muda, gua kunci rumah gua. Kunci deh. Anak gua dari umur 6 bulan udah tinggal mati mamanya. Oh, iya. Takut dia ngayap, gua kunci ya. Kunci dah. Keceper. Jauh banget kunci. Berangkat.